arabalar. Ben Razarus'tan Özgün. 2021 yılının ilk videosuyla karşınızdayız. Bu seferki videomuz kapsamlı bir tanıtım videosu olacak. Bugün bizi çok heyecanlandıran yepyeni ürünler deniyoruz. Eee Yaki firmasının yeni tıraş başlıkları, Kronos firmasının single blade serisinden Hudend Spice kozmetikleri ve Samak firmasının Gala Atom modeli atkılı tıraş fırçası. Çoğunuzun bildiği üzere Yaki firmasının pek çok tıraş fırçası bulunuyor ama aynı zamanda çeşitli tasarımlarda tıraş makineleri de mevcut. Bunlar hem malzeme kalitesi olarak hem işçilik ve kaplama kalitesi olarak Avrupalı rakipleriyle eşdeğer kalitede, hatta yer yer daha da iyi olan gayet başarılı ve sevilen ürünler. Bunlar arasında düz, taraklı, eğik yani slant tarzında çeşitli agresif de modeller bulunuyor. Eee biz de siz değerli izleyicilerimiz bunların merak ediyor olabilirsiniz diye böyle bir video yapmaya karar verdik. Öncelikle size bunları tek tek gösterip özelliklerini anlatacağım. Daha sonra bir kısmı ile bir tıraş olarak performanslarını göstermiş olacağım. Gelin birlikte kafa modellerini inceleyelim. Öncelikle eee Yaki klasik kafayla başlıyoruz. Eee bu modelimiz eee Yaki tıraş makinananın standart modeli. Zaten baktığınız zaman Elmin Jaeger modellerine çok benzediğini görürsünüz. Eee modern Avrupa'yı bir tasarımı vardır. Orta agresiflikte diyebileceğim bir e, kesimi vardır. Yani bir referans olarak kullanmam gerekirse Elmin Jaeger'ın e üzerinde 5 agresiflik dersek eee bu modelde de 6,5 belki 7'ye yaklaşır diyebilirim. genel olarak her türlü jilt tipine, e, sakal tipine uygun, eee popüler ve başarılı bir modeldir. Eee ikinci modelimiz eee taraklı model. Eee bu da eee antika modellerden esinlenmiş bir model bir nevi. Eee e, oldukça yumuşak kesimli bir taraklı modeldir. Yaki kafalar arasındaki en yumuşak modeldir. Yani buna da 10 üzerinden 3.5 4 diyebilirim. Eee bu modelin espirisi özellikle sakallarınız yumuşaksa, seyrekse ve nadir tıraş oluyorsanız e, tam suza göre bir kafa olduğunu söyleyebilirim. E, kime gitmeyebilir? Sakallarınız çok yoğunsa, çok sertse eee ve düzenli tıraş oluyorsanız belki bu model o kadar da yeterli gelmeyebilir. Biraz daha agresif kafalara bakabilirsiniz. 3. modelimiz yine e, Yakinin çok popüler bir kafası olan melon modeli. Biraz önce gösterdiğim taraklı modele oldukça benziyor. E aslında benzemesine rağmen tablaları alt tablaları farklıdır. Yani aynı kesim hissiyatında değildir. Fark ettiğiniz gibi üst kapağı da taraklıdır. Bu tarz makinelara çift taraklı makinalar denir. E bunun da esprisi bazen bilirsiniz kullandığınız krem ya da sabun fazla kıvamlı bir köpük yaparsa makine yanağınızda akarken biraz yapışabilir. İşte buradaki taraklar, üstteki taraklar o köpüğün arasından makinenin kafasının daha rahat kaymasını sağlar. Yoksa herhangi bir agresifliğe, kesim karakterine bir etkisi yoktur. Bu Merom modeli de eee 10 üzerinden 5.5 diyebileceğim. Yine referans olarak kullandığımız Edwin Jagger markasının modellerinin tıraş makinalarını çok yakın olup belki bir tık daha agresif olan ama yine de günlük tıraşa çok uygun, çok konforlu, hemen herkesin cildine ve sakal tipine gidebilecek popüler bir modeldir. Rahatlıkla tavsiye edebiliriz. Eee sıradaki modelimiz kendine has bir tasarıma olan Philips'in kafamız. Eee şöyle size göstereyim, dikkatinizi çekeyim. Bu tarafın düz barlı olduğunu görüyorsunuz. Bu tarafın da taraklı olduğunu görüyorsunuz. Bu modelde aslında 60'ların, 70'lerin bazı Alman makineleri vardı böyle kombinasyon kafa dediğimiz. Biraz onlardan esinlenilmiş bir kafa. ası çok versatil bir kağıt olduğunu söyleyebilirim. Bunun avantajı ister seyrek tıraş olun, ister düzenli günlük tıraş olun. Her türlü koşula uyum sağlayabilmesidir. Eee haftada bir tıraş olacaksanız hemen bu taraftan sakallarınızı kısaltırsınız. Sonra düz barla tarafta da işi bitirirsiniz. Ya da günlük tıraş oluyorsanız sadece düz barı kullanabilirsiniz. Taraklı olmasına rağmen bu model de yumuşak bir modeldir. genel olarak çok zarif, yumuşak bir kesimi vardır. Eee bu makineye de 10 üzerinden 5 5,5 diyebilirim. Bu da hemen hemen her sakala, her cilt tipine uyabilecek oldukça versatil güzel bir model. Eee şimdi ise yakının en yeni tasarımlarından bir tanesi Katana modeli. Gördüğünüz gibi çok farklı bir tasarıma sahip, tek taraflı bir makina. Yani sadece kesen bir kısmı var. Eee bunda tıraş jilet usturalarda kullanılan yarım jiletleri ya da normal yaprak jiletleri 2'ye kırarak kullanıyorsunuz. E bu makine daha önce gösterdiğim modellere göre biraz daha belirgin derecede agresif bir makina. Yani burada 10 üzerinden 7 ile 8 arası diyebilirim. Eee tutuşu olsun, kesim hassasiyeti olsun. Gerçekten çok keyifli, çok sevilen bir model. Eee gelir gelmez de üyelerimiz tarafından çok beğenildi. Çok net bir kesimi vardır. Özellikle ortalamanın üzerinde sert bir sakalınız, gür bir sakalınız varsa eee bu modelle çok verimli tıraşlar olabilirsiniz. Biz gayet beğendik, size de tavsiye ederiz. Şimdi geldik son iki ağır arabiye. Eee gerek Yakinin en agresif modelleri gerek de şu an dünyada piyasada bulunan bütün makinalar arasında en agresif kafalardan bahsedeceğiz. Bir tanesi e, Beast kafamız. Eee gördüğünüz gibi oldukça macho bir duruşu var. Eee gerçekten de çok agresif bir kafa olduğunu söylemem gerekiyor. Bu model için rahatlıkla 10 üzerinden 9 civarları olduğunu söyleyebilirim. Eee aynen Melonda olduğu gibi bunda da taraklı bir üst kapak mevcut. E bıçakla siper arası oldukça açık. Jileti yüzünüze çok net hissettiriyor. Bir nevi jiletli usturanın e, makine versiyonu diyebilirim. E sakallarınız ne kadar gür olursa olsun, ne aralıkta tıraş olursanız olun, yani e, biz hiçbir şekilde affetmeyecektir size sinek kaydını çok rahat bir şekilde verecektir. Kimlere önermeyebiliriz? Eğer sakallarınız çok inceyse veya özellikle cildiniz çok hassassa daha önceden göstermiş olduğumuz biraz daha yumuşak baş modelleri tercih edebilirsiniz. Ama yakın tıra seviyorsanız bu modeli mutlaka göz atın deriz. Ve son olarak eee benimkisi olarak en sevdiğim modellerden biri olan slant yani eğik başlıklı kamerada da görüyorsunuzdur. Eee siperi eğik duruyor. Bunda da eee mantık eee jileti eee giyotin mantığıyla sakalı daha fazla kesici alana yayarak daha rahat bir şekilde sakalı kesmesi. Bu tarz tasarımlar eskiden beri olan tasarımlar ama tek başına bir makinanın aslında böyle eğik kafalı olması onu agresif yapmaz. Bu modelde hem jiletin kıvrımı düşük, hem jilet seperası açık, hem eğik kafa, üstüne bir de eee açık eee taraklı kapak kullanmışlar. Yani tam anlamıyla bir e, tıraş canavarı olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu model kesinlikle yeni başlayanlara uygun değildir. Biraz daha tecrübeli e, kullanıcılara yönelik olduğunu söylemem gerekiyor. Beast modeliyle beraber bu model şu anda yakının en agresif kafası. 10 e, üzerinden 9.5 agresifte olduğunu söyleyebilirim hatta ona yakın ve piyasadaki de belki en agresif kafalardan bir tanesi. Eee özellikle çok sert sakalınız varsa E herhangi bir makineyle sinek kaydı tıraş olmakta zorlanıyorsanız mutlaka biz kafaya veya bu slant kafaya, eğik kafaya bir şans verin derim. E çok rahatlıkla eee sert sakallarınızı kesecektir ve sinek kaydı tıraş verecektir. Hatta şöyle bir şey de söyleyebilirim. E çoğu diğer makineyle olduğunuz perde sayısını bir perde düşürerek bu makinede bu başlıkta aynı tıraş yakınlığına ulaşabilirsiniz. E tıraş başlıklarımız bu şekilde. E birazdan şimdi bunların tıraş performanslarını göreceğiz. E tabii ki hepsini bir tıraşta kullanmamız mümkün değil. E bundan dolayı biz bunlar arasında bu aralar en merak edilen, e en popüler olan 3 tanesini seçtik. Yani Philips ait kafa, Beast kafa ve e Slant eğik kafayı kullanacağım. Bir yanımda Beast, e, bir yanımda Slant ve boyun altında flip side kapı olmak üzere iki perdelik bir tıraş olacağım. Siz de bunların performansını görmüş olacaksınız. Ama geçmeden önce bahsettiğim biraz önce bahsettiğim diğer ekipmanlardan da size kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle fırçamızdan bahsetmek istiyorum. Eee Semogun Galaat model AT kılından fırçamız. Eee bu zamana kadar yakın zamana kadar atkılı fırçalara bir ön yargı vardı. eee bunların işte performansının iyi olmadığı, iyi ısı tutmadıkları, ısı tutmadıkları, fazla çeziçi oldukları ile ilgili eee haklı ön yargılar vardı. Aslına bakarsanız biz de razor's olarak eee bu konuya birazcık ön yargılı yaklaşıyorduk. Ama Portekiz'den sevgili dostlarımız bizi bu konuda ikna ettiler. Kullandıkları yeni kılların çok iyi olduklarını ve çok memnun kalacağımızı söylediler. eee bizde bir şans vermek istedik ve gerçekten eee beklentilerimizi aşan bir performansla karşılaştık. Bu elimde gördüğünüz galaat modeli kırmızı akrilik bir sapa sahip. Gördüğünüz gibi eee oldukça portatif, kompakt bir tıraş fırçası. Ancak eee sak ve loft boy olarak tam ideal kıl boyu olarak, düğüm çapı olarak da çok güzel. E çok iyi oturuyor ve hiç beklemediğiniz bir şekilde hem tutuşu olarak hem köpük performansı olarak hem eee ısı tutuşu olarak ve yüzdeki eee konfor olarak, keyif olarak e, çok iyi bir fırça çıktı. E, bu konuda Semog'u da tebrik ediyoruz. Eee atkılı fırçalarda e, kullanılan kıllar yeleden e, yapılıyor. Hayvana hiçbir zarar verilmeden yapılıyor ve burada gerçekten çok ince, yumuşak, güzel kıllar kullanılmış. Yüzünüzde çok tatlı bir e, köpürtme hissiyatı var. ata şöyle söyleyeyim. Noyan Bey'in de e, favori fırçalarından biri oldu. E, kendisinden bana bu fırçayı çok da fazla kullanma imkanı kalmadı öyle diyebilirim. Şu an kendisi de bizi can kulağıyla dinliyor. Birazdan zaten bu e, fırçamızın da ne kadar iyi performans gösterdiğini köpürtme yaparken göreceksiniz. Evet şimdi e, tıraşıma geçebilirim. Yine her zamanki gibi e, yüz hazırlığıyla ve fırçamı ıslatmakla başlayacağım. Şöyle razora kaseme el yapmayacak derecede sıcak suyunu alıyorum. ürünlerimiz olduğundan bahsetmiştik. Eee o ürünler Prorosion'un Single Blade serisinin eee Wooden Spice versiyonu. Eee şimdi ben tıraş öncesi kreminden biraz alıyorum. Eee bu seri birkaç sene önce e, aslında çıkan bir seri ama eee profesyonel berber işletmelerine yönelik çıkmıştı. Eee daha sonra zannediyoruz ki çok beğenilince son kullanıcı için de eee üretildi. 3 farklı versiyonu var. Bizim bu kullandığımız eee Wood Spice eee yeşil seri sitresveti var ve mavi seri azur var. Eee bu kullandığımız versiyon odunsu baharatlı. Eee tam böyle kış mevsimine son bahara uygun özellikle preroso sandal eee kremlerini, losyonlarını seviyorsanız okuyuyu andıran maskülen bir koku. Eee sitresveti var birazcık daha modern, eee aromatik ama yine oturaklı, takım elbise kokusu diyebileceğimiz çok güzel kokuya sahip ürünler. E Azurline serisi de biraz daha turuncu kil bazlı. Yaz mevsimine uygun ürünler. E bu ürünler dediğim gibi profesyonel işletmelere yönelik hazırlandığı için eee profesyonelin de bize söylediği daha yoğun kıvamlı, daha eee kaygan, daha yastıklaması iyi olan eee daha profesyonel ürünler gerçekten de hem kokularından hem ben şu anki yüzümdeki verdiği kayganlıktan da hissediyorum. Eee traş işlemi esasında da şimdi göreceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Çok fazla ürün kullanmaya e, gerek yok. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi az bir şey bekleyeceğim ve yüzümde köpürtme yapmaya başlayacağım. Poşum da zaten yumuşamak üzeredir. Evet, şimdi fırçama dolayım. Bakın gayet güzel su tutuyor. Su tutuyor. Şimdi hala oldukça yüksek miktarda su var. Kadar güzelce yumuşamış. Şöyle e, badem tanesi kadar. Her zaman söylediğim gibi aldım. Önce bir elimde ön açılışını yapayım. Şimdi yüzdükmeye başlıyorum. Normalde atkılı fırçalar batıcı olur, çizici olur diyebilirim ama bu fırçada şu an hiç öyle bir şey hissetmiyorum. Çok tatlı bir gerginliği var. Ne çok yumuşak yayılıyor, ne çok sert. Tam kıvamında. Yüzdeki his olarak Best Badger'la yani Best serisindeki porsukla Silver Tip serisindeki porsuk karışımı bir hissi var. Bu bizim beklentilerimizin çok ötesine çıktı gerçekten. E çok yumuşak. Hiç e, bilmeyen birine verdiğinizde atkılı demeyeceği, bu porsuk herhalde diyeceği. Konforlu bir, kaliteli bir hissi var. Zaten ne kadar hızlı bir şekilde köpüğü oluşturdu gördünüz. Ben birazcık uzun süre çalışacağım çünkü 3 farklı başlık kullanacağımız için yüzünü iyice alıştırmak istiyorum. Sakalları güzelce yumuşatmak istiyorum. Şu an ben hissedebiliyorum net bir şekilde bu Single Blade serisindeki Wood Spice gerçekten çok yoğun bir krem. Az miktar da aldım halde gördüğünüz gibi devamlı suyla ek yaparak kıvamını açıyorum. Çok dolgun güzel bir köpük veriyor. Bu rahatlıkla 3 perdelik tıraş verecektir ama bugünkü tıraşım benim 2 perdelik olacak. Normal şartlarda zaten 2 perdelik tıraşın yettiğini hep size söylüyoruz. o bölgeye biraz daha fazla çalışırsanız eee hem tıraşınızın daha rahat geçmesini sağlarsınız. Hem de tıraş sonrası tahriş ihtimalini azaltmış olursunuz. Hemen hemen herkeste vardır benim de şu boynumun sağ tarafı biraz daha hassastır. Çok normal bir şey. Köpüğüm çoktan kıvamına geldi ama ben biraz eee yüzünde çalışmaya devam ediyorum. Hepa bahsettiğimiz parlak ıslak görünüme ulaştık gördüğünüz gibi. De. bu kadar yeterli. Şimdi tıraşıma geçeceğim. Eee dediğim gibi Philips ait eee slant ve biz kafayı kullanacağım. Bunların hepsine Euromax jilet koyduk. Eee farklı bölgelere geçtikçe ben saporta değiştireceğim. Hemen tıraşıma devam edeceğim. Bu Euromax jilet de e, nispeten yeni bir jilet pazarda. Platin kaplı. E, ondan da çok memnun kaldık. Hem keskin hem konforlu. Eee şimdi bu yanağıma sağ yanağıma başlayayım. Bahsettiğim slant kafayla. Bakın bir çekişte eee 5 günlük sakalım ne kadar rahat. Hemen aldığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi Muhtemelen duyuyorsunuz. Eee bu makinanın çok da güzel bir akustiği var. Eee çıtır çıtır sakallarınızı kesme sesi geliyor. Yine de ustranın eee jiletli tıraş makinesi versiyon diyebilirim. Evet bu yanağım tamam. Hemen değiştiriyorum. Şimdi de diğer yanağımı 20 kafayla alacağım. Bakın bu da tek çekişte sakalları ne kadar rahat temizliyor. Hiç bastırmıyorum, aynı yerden geçmiyorum. Evet, ilk perdede de <laughs> tertemiz iki yanımda oldu. Şimdi Philips e, ait kafaya geçiyorum. Bunu özellikle seçtim bu uyumaltı için biraz daha yumuşak kesimli olduğu için. Önce taraklı tarafıyla sakalların ilk perdesine alacağım. şöyle yön değiştiriyorum. Biraz böyle sakallarımın yönü değiştiği için yukarı doğru çıkıyorlar. Şöyle böylece ilk perdemi tamamlamış oldum. Hemen tekrardan slant yani eğik başlama geçiyorum. Köpük hazır olsun bir kenarda. Yüzümü biraz daha ıslatıp köpüklemeye devam edeyim. di perde çaprazdan alacağım yan aktarımı. Bakın çok agresif bir e, kafa modeli olduğu için eee şuradaki enfaxis bilce başını bile hemen alıyor. Eee o yüzden bu ve beast kafanın eee deneyimli kullanıcılar için olduğunu söylemiştik. Yeni başlıyorsanız size uygun olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bu taraf tamam. Hemen bist başlığa geçiyorum. da. Eee çok farklı bir fark olsa da eee Silent Kafa birazcık Beast'e göre daha agresif. Ama çok az bir fark var. Bu arada tamam. Şimdi ilk perdede de taraklı tarafını kullanmıştım Philipsaydım. Şimdi düz tarafıyla tersten alarak boynumun altında tamamen bitireceğim. Ben aynı yerden fazla geçmiyorum. Süpüre süpüre yavaş yavaş yukarı doğru ilerliyorum. Şimdi tek şey yapacağım. Şöyle bir kontrol etmek, hani sakal kalan bir yer var mı? Oraları görüp gerekirse şöyle ufak dokunuşlar yapmak. Böyle şurada biraz kalmış. Hemen bir bakıyorum. Şurada biraz kalmış. Onun dışında evet. Gayet güzel oldu. Şimdi e, ufak da bir ipucu vereyim. Jilet de yeni olduğu için, keskin olduğu için ufak tefek kanamalar görüyorsunuz. E, böyle durumlarda ilk önce yüzümüzü sıcak suyla yıkıyoruz. ona haber ardından soğuk su ile yıkıyoruz. Bu şekilde sıcaktan soğuğa hızlı şekilde geçtiğinizde bir nevi şoklama yapmış oluyorsunuz. eee gözeneklerinizi hızla sıkılaştırmış oluyorsunuz ve varsa bu şekilde ufak çizikler, kanamalar eee kendiliğinden duruyorlar. Bu tıraşımda hemen şap kullanmayacağım. Eee organik eee firmasının cadıfındığı toniğini kullanacağım. Eee bir önceki tıraşımızda hatırlarsanız Sinenol firmasınınkinden kullanmıştık. Eee şimdi kış ayında olduğumuz için bu sefer bu ürünü kullanmak istedik. Eee bunda farklı olarak ekstradan eee üründe gliserin de bulunuyor. E bu da cilt üzerinde hafiften bir yağ tabakası oluşturarak e, nem dengesine, korunmasına ve yağ tekrar kazanmasına yardımcı oluyor. Bunu isterseniz elinize ya da bir pamuğa sıkabilirsiniz. İsterseniz sprey şeklinde olduğu için yüzünüze sıkabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Anında bir ferahlama hissediyorum şu anda. öyle zaten çok ince. Hani öyle gliserin dediğim için bir yağ varmış gibi algılamayın. Çabuk emiliyor hemen. Hadiyse emildi. Eee 1-2 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra balsam'a geçerek eee cildimi sonlandırmış olacağım. Evet, eee birkaç dakika bekledim. Eee şimdi balsam kullanarak tıraşımı sonlandıracağım. Bütün seride aynı kokuya sahip. Bazamında da eee kremdeki o güzel baharatlı odunsu koku mevcut. Tamamen emildi gördüğünüz gibi fazla bir kalıntısı da kalmadı. Eee çok fazla sürmeyin gerek yok. Cildinizin emdiği kadarı yeterlidir. Şimdi ben eee cildime sonlandırmış oldum. Son bir dokunuş daha yapacağım. Eee elimizde yine aynı serinin kolonyası da var. onu da kullanacağım. Yalnız aklınızda bulunsun bir bir e, tıraş losyonu değildir. Bu bir kolonya yani EDC, ödekolomdur. Eee bunu parfüm eee olarak düşünüp tıraş olduğunuz bölgelere değil de daha altta kalan bölgelere parfüm misali şu şekilde sıkarak tıraşınızı tamamlayabilirsiniz. Eee böylelikle tıraşım tamamlandı. E, ben çok keyif aldım. Gayet de yakın rahat bir tıraş oldu. Umarım size yakı başlıkları, Proso ürünleri ve Semok atkılı fırçamızı yeterince güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi her sakal yapısına ve cilt yapısına uygun bir yakım başlıkı bulunmakta. Hem tıraşın mevsitasında hem de şu anki cildimin durumundan Proso ürünlerinin ne kadar başarılı olduğunu görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Videoda kullandığımız bütünler amalarak fiyat performans ürünleri olup bizim de rahatlıkla tavsiye ettiğimiz ürünlerdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tıraş keyfiniz daima olsun.